sei stretti narcisi d'argento e carta t'ho sognato stanotte stesa sul mio vecchio divano di scinta la spiaggia dita caradiosa afferravi il mio cuore mi parlavi d'amore poi t'addomesticasti alla mia spalla t'addormentasti io ti sognai mille gialli cavalli in vizia il passo di venere blu e una treccia medievale gli stivali inzuppate nelle mie pozze allegre e perse allegre e perse portami con te risposi schiusi narcisi d'argento e carta